Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amen kados ngay. Agkikibin tayo manayin amang sabat iti tangatang iti may sabay apakasaritaan ti kados ngay tayo. Babaan kanay Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Shout out pa'y kados ngay. Shout out kanay Cheryl Basco from City of Ilagan. Kablaaw iti Alyangan family, dita ang ngadanan Isabela, from Winnie Alyangan. Shout out dita San Rafael West, Kalupaan. Nagtaw dita kinipagayam, Ainsley Paguyo. Shout out iti simple a pamilyame, Jan Arnel Ramos, iti ili ti Santa Ilocos Sur. Nagtaod dayta kini Joan Cielo sa Balburo. Naragsa ka pa nagdengeg ken ni Papangko Rufino Bonita dita Malig. Nagtaod dayta ken ni Colin. Bueno, kastoy nga rudan ti surat ti pagayam tayo ang naglingay di tinaga na Vanessa iti Pangasinan. Kastoy man ti surat ni Vanessa. Ken ka Mang Bianong, sakbay ngayon nakisalaysay to'y pakarikutak, palubusan dakman pa'y mangkablaaw kada kayo amin, ngawan labas na dita Lady L Productions, kastamot tayo dagiti padak at dumdumngag kadagiti amin, a programa yaw iti na dumaduma apaset ti lubong. Ilingid naklakuman itinagan Vanessa. Nakapagsurat akmet, kayat kuman nakiddawan ti pamagbagam. Kalpasan ngayon na isalaysay, to'y pakarikutak iti agdama. Aklunat met, siyak taayan ti biddot. Kastoy man nga ibuksilak to'y salaysay ko, Mang Bianong. Sigurado kayo kaday na kayat yung tagkalaysa. Wan tatang, napagsaritaan min kini Jeric ti panagkanlay sami. Ang mga nagbabawi ka pa Jeric. Ne, saan tata? Talaga kaya't kung ikalay sa tanak yo? Alakit, adda-kada kayo dayta Naustuan kayo mutay ni titawan. Amuyon, tinasaya at kansaan para kada kayo adwa. Agyaman akto manugot kayo nga ikalay sa tanak yo, tata. Amok nasingpot ka, Jeric. Tila ang kidawag, no di mon kayat ti anak may, isublim laangan. Saan mong ikugkugtar, kas kadadandanugan kan sipsip pangulan. Diyak tumarami day tata. Ay ayatek unay-unay ti anak yo.
Nalpasan ti kalay sa amin ko ni Vanessa, tatang. Isakit daw nga ro ti pamalubos yo, tayawid ko ni Jibalay. Ay na, maikawa kaming tulakit de, iti kaawan to ni Vanessa dito'y balay. Sana bali, nanang. Kanayon kami to pumasyar dito ayan nyo. Wan nanang. Alang arod, mayat mo't no sumina kayo niti balay. Tapno amuyaw ti awan ken adda kada kayaw. Wen, tatang. Vanessa, agsingsingpet kay ti sidong ti asawam, wine? Wan ka di tatang. Saanin ang masapul adagulitan nyo kanyak dayta. Agsingsing puta ka talaga. Nasaysaya at matlaeng, tinalawag asaritaan Laglagi pa matipalagip kat agas iti tao makaliplipat. Iso di mo tagidaksan, no kanayon palagi pandaka. Nasawaan ka na talaga, Jeric. Wen, manong. At damot lang ang tikadwam dito yung balay at tinawid mo kadagiti dadakkel tayo. Wen nga rod, manong. Nagsikor idi, tamay may saklang dito balay. Ita, adan ni Vanessa kadwak. Agawaan nyo tapno maadaan kayo adagos iti anak. Tapno adamot ray-ray awyaw kan ni Vanessa. Adaw pa iti panahon, manong. Saan kami nagdardara sa maadaan adagos ita anak? Enjoyin mi kit diti biyag mi bayat ni awan pa ita anak mi. Tasabalin ton ti taray ti amin, no addan anak mi. Ay wala. Addan ton ti sabali ang nakaisentruan ti matangyaw. Saan tulaangan adakda kayaw? Iso nga enjoyin nyo agpaisaw, bangayat adakda kayo pailaang ading kaw. Vanessa, ornusan ta ti balay. Tapno napinta sa buyaan diti unag. Sukatan tamot ten dagiti kortina. Mala, hingkalaan ti kortina nga hindi suki di kama. Napintas da di ama isukat iti kortina diti salas. Ay na, nagadumot ti patrabahom kanyak. Itay pa'y apusipos sa kapusipos. Diyak agtaltal na. Ibagam lang no awan ti panggap mo amang paina na kanyak. Ni, awan mo't unay ti inaramid mo bakit? Tasyak ti pusipos sa pusipos. Di kamot ngamin makataltal na. Mayat lang arudan dagiti kortina, sukat ang pailaang. Kan kirkir ka akirkir kat nagdalos lang arudan to'y balay. Diyak namin kaya tinarugate, bakit? O gali ka talagang di managdaldalos. Sobramot. Alan, ingakit din alaan di kortina apapaalak. Tasukatak ti kortina dito'y salas. Anyamot ka na. Isturbo iti pan naturog day tamang mangag ko. Jeric! Jeric! Oh, nakariing ka matgaya man, Vanessa. Anya ka mutan. Bigbigat ngam di ka makataltal na. Anya launay ayaman ng di daldalos dita. Kat no aldahon, bakit? Iso rinugyak tagdalos. Kakaiso ng awan trabaho kita. Iso nga agdaldalusak man diti balay. Di ka lama adalos. Bumangon ka kit diditan, bakit? Nakaluto ako niti pamigatan. Ayuso mo day tabagim. Apag iso numalpas to aramidag. Ay na, isturbo ka talaga iti pan naturog. Diyak pa'y napna ka naturog. Madinong masobram ti maturog. Isa bumangon ka kit diditan. Wanan, isturbo. Manganta nga rodin, Jeric. Anya palat kita ang dita kamangay. Mabit lang ta ornusik ti kama. Kat no inornos kon ti kama. Kinupin kumatan ti ulas. Kuso-kuso ti bedsheet. Sana na saya ti kasta. Mabit lang ta tarimanak. Anya? Kita am taramidag amang istimar ti kama ta, bakit? Tapno amumton inton sumarno. Ay na, nagadulagit din ayang artem. Pagidaan tumatlaang. Maditi kasta pa nagrasrason, Vanessa. Isong nga ornusan tapagidaan. Tapno maimas na ti maturog, no amutaan na dalos ken na ornus ti pagturugan ta.
Ay, nagimas mo itong tinamay ama ng luto dito si da, Jeric. Kinaimas ko talaga. Tapno maimas mo di mangan, bakit? Ay na, uray to inna po nagmayat ti pa ng luto. Kalalaingan na. Ay, di mo idiso di talamisahan ti si iti si daa. Mabit lang, ta mga alak iti sa bali aping ka na pangikabilam iti si it. Jack mo't indirekta iti lamisaan. Indisuk dita paper towel. No mabasa day ta paper towel, sumarot iti lamisahan ti angot ti sida. Iso apinggan ti pangidiswam. Dalusak tumot laeng. Nalangsi ti sida, bakit? Iso mabit lang, ta mga alak iti pinggan na pangikabilam iti si it ti sida. Aday ta. Malmalpas kong tininawa. Bakit? Sana kastatagin now. Una umpay dagiti baso asabunen, sakbay dagiti pinggan. Tanalang si sindata sida. Una umpay asabunen dagiti saan unay anarugit ngaging gayti karugitan. Tapno saan da nga giinnakar iti rugit. Ay, hadula amin. Isuntumot lang nga iso amaugasan. Wen, isumot lang nga iso. Saan analang si dagiti baso? Ngam iso ti udim asabunen, di naakaranan iti lang si dagiti pingpinggan kan kaldero. Nagadulakit din ayati ammom. Si kalangarudom ti mga ramin iti daytoy. Total, dilaw metla amin at trabaho, Jeric. Isursuro ka lang, bakit? Tapno ammom to nintun sumaruno. Ay na, sana pa nang isuro dayta. Insulto kanyak dayta. Tapag balbalinan na kakaslaawan ammok. Si kaakanayan ti husto. Awan pa'y ti umno a trabaho para kini Jeric mangbianong. Kanayon na a dilawain ti garaw ko. Inton kwan, ison ti mangituloy a mga ramid. Iso a masursurunak, kat baybay akon a mga aramid kadagiti trabaho, iti unag ti balay. Nalabos ngamin ti kinornos, kan kinamanagdaldalos na. Atiw na pa'y ti babae. Isung awan apulos ti makita, nga oray basit la atapok. Iti unag ti balay may ta makita na amin mangbianong. Sana makataltal na ta garaw-agaraw, nga oray aggapaw iti trabaho na. Kasla saan a mabambannog. Vanessa, sikat ti mangdengdeng iti ginatang ko anat natan. Anya, apay asyak timang dengdengay ket nalalaing kamot lang agluto ngam siyak. Dilawan nagtumanen. Iso asi kalangan tagluto. Kasano nga makasursuro ka no di mo mataramiden? Ay, saan tumot lang no ti panagluto. Iso asikan timang luto itinatnateng nga insangput mo. Ay sana mabalin na. Dalusak lang dagiti nateng. Kalpasan na, siganda agluto. Saan ka makasuro no di mo mot kayat asurwal? Apangin nga inkabil mo dagiti bulbulong, kat saan pa naluto day takarabasa kentarong. Imbagak lang aruden asikan ti agluto. Tapno dinak sang kadilaw. Kasano kot kaslawan ti puso mitar aramidang Vanessa. Kaya't mo amal pa sa dagos ti trabaho. Saan na din narasan ti panagluto? Awanan. Overcooked ton dagita bulbulong. Gam saan pa naluto di karabasa kentarong. Saan to na naimas? Iso nga ruda din akong paglutlutuan, tas ikamot tinalaing akanayon. Iso asi ka amin ng ti mga rami, Jenny. Makaumakan. Isursuro ka lang. Ay na, sana parang isuro dayta. Iparparupam laang awan ti ammo kadagiti trabaho iti unag ti balay. Nakapasyal ka mo, Vanessa. Aguri ka man. Apaya kasla imres ka. Mabambanugak una yung tatang. Iso jakpayin makapampangan iti husto. Apayan, saan ka nga agin inana? Mun tatang, awan apuros ti inanak. Tagabunak una ni Jerry. Anya? Dinak pulos pag ginanaan. Isulatan na kanayon ti masursurot. Kasla babauno na ki Jay Balay. Kasla sa anak ng asawa iti trato na kanya. Anya?
Iso akan ayo na ka mabambanog tatang. Awan na pulos tinanak. Iso ako na yung imrusak. Ay, sana mabalinday ta, Jakmut makareklamo ijay balay na. Tabalay na mo't dayjay tatang. Ay, makabannog ka talaga ti agnaen iti dayjay abalay. Anya ti panagkunam lakay. Podno nga tati impulong ni Vanessa kadata. Kaya't kau amaamuan ti pudnaw. Saan mo't ang mabalain a pagbalinan ni Jeric at agabo ni Vanessa, Lakay. Inasawa na ti anak ta. Sana pagbalinan na tagabaw. Sa bagay, husto ka. Makita mo't nga agpaiso nga imros ni Vanessa. Isu nga raw da kaslapat tiyag ti imbaga na kadata. San lang nagbidbidot ni Jeric no podno ti amin nga imbagbaga ni Vanessa. Apay nga, di ka man lang nagdalos mo't diti balay, bayat ti kadak iti trabaho. Diyak nasangon ti nagdalos, tanasapa kasimrag iti trabaho. Kataptapo kung ti balay. Agdalusak inton kwan. Dilaw man ti trabaho. Saan ka mo't adillawon no husto ti trabaho? Kan isurusuro ka lang nagtrabaho iti nasayaat. Jak amukan ka. Ala, yung kailangan di map, ta imap mo ti swelo. Anya, pagmapun nak. Saan mo't anarigat na trabaho day, ta Vanessa? Agmap ka dito salas, ta siyak mo't iti nga to. Alan na, yung kailangan ng map, ta imap mo ti salas. Nagrugitin. Nagmalmalum ka mo't dito balay nga mawan pa iti inararamid mo apulos. Awan mo ta anak tangaw awiram. Husto gayam, timbaga ni Vanessa. Akas na tagabo ti tratom kan kwa na, Jeric. Anya tagabo. Naglawag. Nagmaday ti pa nagsasaon kan kwa na. Kasla tagabo mo tan. Sa bali lang tinagawatan nyo tatang. Ay, jak kaya tatagabuam ti anak ko. Inasawam ti anak ko. Saan atap na tagabuam? Vanessa, alaan mong dagiti kaos mo. Tayawid kan. Ha? Tatang, saan kumamot akasta? Di nagpakibiyangan, Jeric. Asawam lang ti anak ko. Siyak ti ama na. Awan ti karbangam amang tagabo kan kwa na. Sige, Vanessa, agaraw kan. Alaan mong dagiti kaos mo. Tagawid ta ni Jibalay. Apay ngay, ngagmay-may saka dito'y balayaw, Jeric. Ay, inyawid din ni tatang ni Vanessa nga asawak, manong. Ha? Apay ngay? Tagtagabuk ka no tanak na. Iso aday jay, inyawid na maten. Ne, apay nga min at tagabum, di asawa mo ngay. Sa bali lang tinagawatan ti ama na, manong. Ngamtsak mo tagtagabun ni Vanessa. Isursurok lang nga aramidan na na yung bagdag iti trabaho dito unang tibalay. Sana parparaw pa ulang nga trabaho. Amo mo tatsak kaya ti kasta, manong. Ay sus, inggaraw mo manan, tinalabas aki naman nagdaldalos mo. Saan mo kumaabinig bigla ni Vanessa, Saan mo't manong? Nagsayato pa iti panang isursurok kan kwa na. Damok no saan na tagidaksen. Ngam tinagidakas na mo't gaya. Tatang, nanang, sukunag ko man ta asawak. Nagkuna ang mabalin mon asokon ang tiyanak may. Agasawa kami ka ni Vanessa, tatang. Iso asa na rumbang nagsina kami. Yawid mo, tapno tagabuam laang. Nanang, Jack Pulos tinagtagabo ni Vanessa. Amo na dayta. Siyak nga ro dahil ti nakakita. Nakitak mo kasanaw nga ibaon mo. Pasensya kayo no di yung nagustuhan tinakita yung ide, tatang. Ngam, Ay sos, saan ka nagpalawag? Tapabor laan kan kati amin na palawag mo. Agawid pa kitain. Kasaritak ko mga ruta asawak, tatang. Pangasim. Jeric, agawid kan. Saan asumurot kan ka? Basit lang ti santa nagkinaawatan, Vanessa. Kansi ka ti makaamo saan ka tagtagabun. Kas na tagtagabun nak Tapaulit mo amin dagiti trabaho no di mo magustuhan. Saan ko mo tapaulit? Tasyak mo ti mangululit. Ay basta. Insulto kanyak ti kasta.
Vanessa, agasawa ta. Isungaw awatat ti pagkurkurangam. Isungan anusan kamot ni isursuro. Kuma, kasasawa, ikagumamot asurwan dagiti isursurok ken ka. Tasaan lang nga para kadataday ta. No di kat parang tumot lang ka dagiti agbalin nga anak ta. Isun tumot ti surutan ta. Saan na parparaw po at trabaho ti makitkita da. Ay na, saan na mapasamak ti panakaadan ta iti anak. Tadya kun agsubli iti puder mo, Jerry. Nagparanga dakas ni Jeric iti imatang dagiti dadakkel ko mangbianong. Kayat ko ngamin sardingan na kaon nga isursuro ken ikorkorektar kadagiti garaw ko asaan nga umno para ken kuana. Pinapasak tati amok ket saan tong agsarde nga mangay ayo kanyak. Kanayon sukunen nak tapno yawid na kaon ngem jaklat simursurot kan kuana. Aging nakadlawa kaon ta makabulanayn asaan nga imay dito'y balay me mangbianaw. Nanang, imay ka din ni Jeric dito'y balay? Saan, Mart? Ne, apay nga tan nanang. Nasurukan na makabulan, manipod day din na udi ayo umay na. Apay aya. Kat di mo batan kayat ti agsublikan ko, ana? Kita, pimintasan ti bagem, idinagtalinaad kan dito'y balay. Saan akas idi adda ka iti balay yung nga imres ka, gapo iti panang tagtagabo na ken ka. Kwa, nanang. Apay, kayat mo ti agsublikan ko, ana? Nakasagana kan nga agpatagabo manaan. Kwa, rumuarak biit nanang. Ay, papanam ngay. Adala biit papanak nanang. Nakalakti balay mikin ni Jerry. Ayan na nga tan. Madlaw nabayag nga awan tao dito'y balay. Nagadun tinargrag a bulbulong ti kayo iti paraangan. Napanan nga tan ni Jerry. Tinasayaat, awagak laangan. The number you dialed is not in service. Nagbaliw nga tan iti number, adi na imbagbaga kanyak. Kita man titulbag iti pagikabkabilan mi diti ruwara. Awan diti pagikabkabilan mi. Napnapanan ni Jerry. Pasensya kan, Vanessa. Ngamuray siyak. Jakmat mo ti ayan ni Jeric. Pangaasim ta ibaga manong. Kayat ko amaamuan ti ayan na. Kayat ko makita ni Jerry. Pasensya ka na talaga. Saan mo ta nagpakpakada kanyak? Nakitaklatan ang nakarikap di balayaw. Kat awanan ti tao. Naamuak mo't lang iti gayem na nag-resign na iti trabaho na. Anya? Napanan na nga rudin. Apay di naman na impakpakamo kanyak. Kasano nga ipakaamo na kang ka, kat di mo matsangwan numapan ijay ayandana ng kantatang mau. Manong? Di dakes na, pinadakes mo pa iti matang dagiti dadakkel mau. Agasem ta imbaga matagtagabwan na ka, idinto ta amokmat ani Jeric ti aggargaraw iti uneg ti balayaw. Manong? Amok nga main ti kababalin ti kabsat ko. Iso adyak to patyan ti imbagbagam kadagiti dadakkel mau, at tagtagabwan na ka. Ay, pasensya kan manong. Aminado akmat iti bidot ko. Ano kas na nga raw? Agpinasinsyatan, Vanessa. Tadyak amo at talaga ti ayan ni ading kau. Bastos sa talagang asawa. Agasing may tinaramid na, kapimanaw asaan apulo sa nagpagpakadakin ka. Iso bebe amon. Wen, anak ko. Saan mo napakariribukan ti ipapanaw di asawam?
Sana mabalin ajak pakariribukan nanang. Tatang. Anya nga ron, ti kayat mo. Agsubli ka nga, agpatagabaw kan ko na? Tatang. Nanang. Na, apa yan, Vanessa? Ano sang itam nga? Sana pudno at agtagabuanak ni Jeric. Sana pudno dagiti impulpulong ko kada kayo. Anya? Anya ti kayat mo asawain? Isursuro naklaan kadagiti trabaho iti unag ti balay. Managdaldalos at talaga ni Jeric. Di na kaya tinagulo a balay. Kaya't na anaornos amin. Iso ana umaakiti kanay na panangisursuro na kanyak. Tapanagrik-nak at awan ti husto a trabaho. Iso ana ibagag kada kayo at agtagabunak. Ngam kinapudno na. Iso amin ti aggargaraw iti unag ti balay mi, tatang. Nanang. Anya? Naira na lang nga ibabaonak ni Jeric. Idi nakita na kami, tatang. Ngam sana kaya't asawan at tagtagabun na kon. Tabasol kumot ngamin. Tadyak nagdalos iti balay mi iti daydia kanito. Ay, anyan, Vanessa? Anya kamutan? Di ka lang nagpampanulutan, Vanessa. Uray da kami, inramraman mo. Kaya't ko makita ti asawag, tatang. Ngampang sa pulak nga ikin ni Jeric. Diyak lakit di ka baulan nga agnanayon nga agsina kami. Di ka man kundi sangay. Makaikog-kog tarak kan, Vanessa! Kanayon nga or-orayek ni Jeric nga agpakita manggyanong. Ngem dimteng ti pandemic kat saan lata nagpagpakita apulos kanyak. Kunak apapasak, ngem siyak meten ti napapasan. Awan mat ti makaibaga kadagiti kakabsat na da di da kano ammo ti ayan na. Ngem marikriknak manggyanong amuda ti ayan ni Jeric ngem di dala kayat nga ibaga kanyak. Anya nga ta ti kasayaatan nga ramidag tapno agsubli ni ti dennak ti asawak manggyanong. Iwanwan kuma to'y pagayam mo, Vanessa iti Pangasinan. Pagayam ko Vanessa, makapasakit iti husto no ti relasyon kat agturong iti pannakaswat wenno no ti relasyon kat marsuod. Makapasanaang no panawan na ka ti asawam, kat nabati ka nga agmalmal lang no kaano sublian na ka. Nadagsan itirik na ti kasta sitwasyon. Tano nagayat ka, manguyapat ta barukong mangikalintagan no apay napasamak ti kasta. Nang nangruna no iturayan na katarik na nga agay ayat ka. Ti natural arik na no napasakitan ka, ket bumalis ka. Ngem saan aday to'y ti mamaglagan itirik na, no di ket mamaglimdo ken ka. Imbes sa bumalis ka, padasem ti sabali pamayan. Mapagtalinaadyo adwa ti relasyon, no madadaan kayo nga agpadpada, saan la may-maysa ti mangiman-manyobra. Padasa matarosan ti katatao wenno kababalin nila kay mo. No anya tinagtaodan ti susikyo, adda kadigiwang ti komunikasyon yo, wenno nakurang laeng ti kinaawatan, wenno gapulaeng iti kinasyasino na. Damagem di tabagem no ti relasyon yo kat nasken kaday at trabahuan. No kasanom mapasubli nila kay mo kat may sa asaludsod nga addaan iti agkakanat asungbat ken agdas alamin kan ka. No kasano ka kapudno tapno mabuo manen ti relasyon yo.
Ti panakain love kat saan umdas tapno mamagbalin iti amin. Ti agalalangit a honeymoon kat agpatingga. Iti udina ti biyag mo kat agbalinan a kadawyan a buyugan ti inaldaw nga aasikaswan iti balay ken marikna madagiti bambanag kat saan a simmagapsep iti ayat akas idi damo. Ti panakain love ket alagaden na tinawada a panangikagumaan. Ti patuloy a panangsalimutmut iti emosyon ket pagtalinaeden na anatibker ti relasyon. Isu nga umisulaunay a masapol nga itrabahuam ti kalaysayaw. Ngem saan nga umdas ti panakain love laeng. Masapul a parang payaam ti skills mo. Kas kuma iti sisasagana ka adumngeg, madan ka iti nasingpet, nabanayat a kababalen, ken makaayayo agalag. Apay nga aramidem ti kasta, panunutem ti may papani ti pagwadan nga asawam. Anya ti kababalin na, supportive kade, madadaan kade a mga klon nga isukat agbidbiddot matsag paminsan, nasingpet kade ken nadayaw, madadaan a mga rami diti kompromiso, ken sakripisyo, gapumanla iti kalaysayaw. Anya man kadagita a kaugalyan, no kasta ti maysa nga esposo, ket masarakam lakit day tabagem a tagtagiragsakam ti kalaysayaw iti husto. Vanessa, pagayam ko, nalakalaeng a masapulan nila kay mo. Basit laang ti lubong, gapoy ti moderno a teknolohiya. Iso a baybay ang pailaeng. No maminsan, adda pagsayatan na ti panagin na dayuyo pailaeng, gaputa makatulong kan ka makaamiris, no kasano ti panagayat mo kinilakay mo, ken no kasanom kailew. Ket no agtugmok tumanan ti dalan yo, amumton der aramidem. Paluspusam ton ti panang kontrol mo kan kuana. Tano ipasaksak mulat ta ti kayat mo mapasamak, ipasimudag dayta ti saan mo panagtalek kan kuana. Wenno pagduaduam ti kabalan na. Awan ti mangayat makonkontrol ti maysa tao. Kan may sapay, awan ti tao ang mangayat nga ipariknam kadakwada asaan da nga umiso a husto. Matagikwam tumanen nilakay mo, babaan ti panang ipakitam, tinaan-anay a panagtalek mo. Ibagam kan kwa na pagtaltalkam kadagiti desisyon na, ket no ti panagkunana, ket dayta ti kasayaatan para ken kwa na, suportaram. Dayta ket mamagsidaw kan kwa na, no makaarami di tinaimbaga desisyon, ket makita na ti baro a kababalin mo, ti sigod asan mo panangikan ka no, ket nagbalin kan suportado, ken nagbalin ka na sisasagana a mamakawan, ken man nakaawat kan. Ket panagkunak, no bilang man, natingiting meten ni mister, no anya ti rumbeng nga aramiden na. Nalabit, baliwan na meten ti sigod at rato na kan ka, ket ad-addapay arumang paya, ti binukelyo a kalaysa. Ket ingkay manen lakamen ti dinto manasanas nga inarasaan. Alright, that's right. Ala, nang putmanen ti kanito ngayon tayo panagdatanggay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagngina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!